Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami kapamilatan ning kamatayan at pangasubli nang mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu me katapilan king milabas a panaun, kelingwan mi iting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan da ka mapamakalulung Ibpa. Patawaran mu kami king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi. Aduan mi ing pakaluluan mu kami, mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Panalangin ning nobena. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, i Jesus binie na ka kekami, ban maging indu mi, ikeng maganakang dili, ing malugud dili karing anggang indu. Malugud mu keng balikdan, ikaming kekang anak. Ngeni, aduan mi ing kekang saup, anggang king kailangan mi. Lalung-lalu na, sabian tamu pu itang kekatamung kayaduanan. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dinake ka king kasakitan ning kekang anak. Uli na ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan, ampong kapanaligan, king lugud ning Ibpa. Tinggap mu ing kekeng kaburian, agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampong kapagsubukan. Paminsan-minsan maibug na keng misaldak ring kekeng kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami. King pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknan mu la ring pusu mi, ban adala mi ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu kaming makatalus king ninumang darake king krus nang Kristo. Alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap. E mu pabustan ing kalingwan mi, ing kalingwan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami, para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keting makipagnobena. Pagamu-amu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampong maging alu. Dinan mu kaming kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk a pakamalan a Indu, saupan mu kaming mangilag king kasalanan a mikawani kekami king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami, king mitmung kapanaligan keka, bibili mi ing sarili mi, lalam ning matmu ning pamanlualu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Indu ning alang anggang saup, pinili ra kang reyna ring kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekaming pamilya, king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sana ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa, ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilan man. At mikalugud la, antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie na sanang parati karela ing antimo ing alimbawa ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da, king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngang masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake, kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale. Antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret, ika ing kekaming uliran, saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune lugud king Dios, at karing para ming tau, ban kanita ing katuliran ampong kapayapan, masayang magari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Kayadwanan ning Inindu ning alang anggang saup, Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santang Birhen, kinagling alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup, ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikatmuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus, antimo ika, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami't mapakumbaba lub, antimo ing kekang Anak i Jesus, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakaluguran mi king Dios kabang kaba, pauli ning kasalanan a e mi sinisian, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na't kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi ing Dios magsalita ya kekami, karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo, manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba mi king Dios, abe-abe king Eukaristia, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo, ampong karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la't katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala ming dangalan na ning pamag-obra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mitmung sipagan at kalausan a lub, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la't manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala ming dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapeperwisyu karing aliwa, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid at pamaglaganap king pibandian niting yatu, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala ning komodidad, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat a pamanyuyu, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal a Espiritu, tairan ne't pasiknangan ing Santo Papa, ding obispo ampo ding pari, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ya ing beluan at lugud kang Kristo, karetang e pa makibalu keya, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da't papalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampong king sabla, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atyu banua, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita, mate kami atyu king kapayapan at pamikasundu kang Kristo ampong karing para ming tau, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan ming king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad la sanang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu, malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni tahimik tamu pung manalangin para karing sarili tamung kapagnasan. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin mi ing kabilugan a balayan ning Dios, mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binye me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekaming grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Panalangin a kapasalamatan. Ginung Jesucristo, tune atyu ka king kasantu-santusan a Eukaristia. Sasamban da ka, metula ya ing Ibpa, king iya ampong ika mikametung kayu, at king kapamilatan mu, pakikasundu na ing sabla king sarili na. Ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan, para king anggang dapat ning Ibpa para kekami. Laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi, at layun keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ing alang anggang Ibpa, para king kalam ning bie, lelangan na ing sabla, makapagmulalang bage keti king yatu, para kekami. Abalu mi la sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagul ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ing Ibpa, ing tinubud na ka kekami, bilang pekamaragul diling tanda ning keyang lugud, ban ikabus na kami, at ing anggang lelangan, kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie. Pasalamatan da ka, Ginu, ing binye me kekami ing mismung Indu mu, ban maging indu mi yang alang anggang saup. Mananu na sana ding dakal a kalam a tinggap mi, uli ning keyang pamamilatan, at lalung-lalu na king pamagnobena mi, dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan king malugud nang pakalulu ning Dios, ampon king alang angga nang saup ning malugud ming Indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios, at manatili ke sana king lugud na kabang kaba. King kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo, miyabie ing dangalan, ligaya ampong kapasalamatan, angga king alang angga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginung Jesucristo, piyaku mu ring kekeng kasakitan, at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan. Ban ipakit mung masala kekami ing ulaga na ning kainan at kapibabatan ning tau. Malugud mung pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit, ipagkalub mu ing deta sanang anggang ating kapanandaman pauli ning sakit. Akilala ra ka king makabilang la karing mepili a ausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus king kayabe mu la king kekeng kasakitan, para king pangakabus ning yatu. Amen. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryo ning kamatayan at pangasubli nang mebie ning bugtung mung Anak, depat mu ing pamanatbus king ketawan, king mitmung kapanaligan, papasyag mi iting misteryo ning sakramento ning Eukaristia. Saupan mu kami, ban dagul alang likat ing bunga na ning dapat mung pamangabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Abe tala pu king kekatamung panalangin ding kapasalamatan at kedunan ding makatuki at ding karelang pamilya. Sikat Almario family, Alin and Minnie Laquindanum, Roy and Remy Bituin, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Isa Suarez, Francisco Domingo Jr., Lourdes Ocampo, Bobet and Lenny Cruz, Manuel, Epifania, Doc Mike, Lisa, Mandrick, Marvin, Cherry, Micaela, Erica Liangco, Juanito, Aime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, Mau, Victor, Vincent David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Dutch, Santiago, Joe, Nerio, Tantenco, Michelle and Prince Tamondong, Santiago family, Pangan family, Padrin family, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Inco, Josie, Jack, and Jimmy Inco, Nicolas and Army Sikat, Rodolfo Cuenco, Cuenco Borlongan family, Piches Ocampo, Adolfo Garcia, Cecil Lopez, Raul and Lucy Calma, Jerlyn and Alvin Alvaro, David family, Layog family, Lito and Lena David, Edgar and Conchita Layog, Geraldine Canlas. Para king makapasubaling kayadwanan di Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Pablo and Reynaldo Giao, Cons and Bless Amimoir, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita and Lito Paule, John Alfred Kayanan, Mary Joy Punzalan, April and Alfredo Kayanan Jr., Mark, Gian, Sky, Rosalyn May, JJ and Charmaine Between, Marvin Sharon, Arcel and Shangela Gilas, Jeng Castro, Minerva Bisda, Concepcion, Charmaine and Carita Marie Bisda, Cecilia Cruz, Johnson Paul and Paul Patrick Pasion, Leo and Belle Sitzering, Irene Cruz, Carlin Cruz, Precious and Ann Santiago, Marcelina Santos, Diomar, Aldrin Paul, IB, Ashley Intro, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Inco, Marvin and Jem Palo, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlan Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Andrea Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and Ethan Valentino, Joseph, Emilio and EJ Diacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Pauline Santos, Ronnie and Lani Wanta, Precious Ann Santiago, Lazaro Santiago, Eliza Canlas, Ramona, Ramano and Elsa Castro, Charmaine and Cherby, Emmanuel Santiago, Caitlin, Sam and Alexa Gozum, Nicolai Rembulat, Arnie Nicdao, Veronica De Leon, Ched Alfonso, Lordino, Irene Cuenco, Janet Consul, Erickson, Elizer, Edmond Ramos, Ryan Datu, Adrian Malbar, Jonel Alvarez. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, George Hinco, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Ernesto Mendoza, Francis Kiambao, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Kate Villa, Ori Topstein, Giordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Clarita Nuki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gozum, Henedina Between, Beata Cañonero, Venedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gozum, Cyril Ocuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Telma Rodriguez, Joseph Ferrer, Jesus and Yoli Tayag, Rosa Ginto, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Curing Enriquez, Iluminada Bautista, Ricky Lusung, Froilan Domingo, Feliciano Castro Jr., Cristel Ayala Alvero, Raymond Caballa, Epifania Liangco, Christina David, Melchor, Reynaldo, Jaime, John John David, Joe, Nereo, Angelina, Victor, Myra, Martin Tantenco, Emelita Lenon, Marcel Cuenco, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Elfleda Manipor, Justin Francisco, Merle de la Cruz, Lilia Caneco, Romeo and Anita Cruz, Mark Angelo Ocampo, Alma and Iling Tuaño, Rosana Angeles, Juvie Rose Sarmiento, Tita Gozum, Einstein, Ida, Rogel, Carol, Irene, Guillerma, Sason, Maria Socorro Salonga, Robert and Maricel Espiritu, Felisa, Hermie, Carlo Dominic, Guillerma Sason, Maria Socorro Salonga, Angel Danan, Felisa Sunga, Drake Rashid Tiu, Emily Nunag, Helen Bocolos, Tita Gozum, Sibug Rivera family, Elmer and Maria Ana Vivas, Rainier, Maureen Kiambao, Virgilio Lapira, Reynaldo Flores and family, Sibug family, Florencia David, Victoria Torres, Constantino Aquino, Socorro Salonga, Marivic Dungo, Marcelino Lagman. Para king kapayapan ding kaladua di Eustaquio, Elena, Severino, Rebecca, Clemente, Sabina, Guillermo, Edilberto, Belen, Gregorio, Francisco, Mariano, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Among Jess Mariano, Lourdes, Chris John, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso Hinco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Pablo, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Maria, Salvador, Josefa, Fernando, Alfredo, Rosalina, Renz, Ben, Pedro, Paula, Rico, Pining, Angelina, Benita, Pacifico, Alice, Jerry, Ray, Elena, Ruben Sr., Raymundo, Maxima, Francisco Sr., Primo, Crisata, Roxanne, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Sr., Ignacio, Carlos, Feliciana Sr., Modesta, Erlinda, Raul, Ising, Julian, Oscar, Nicole, Carol, Ben, Lina, Jerry, Gilbert, Boy, Let, Domingo, Rolando, Avelino, Pulumena, Mirna, Pablo, Dioscoro, Marcelino, Rosario, Miguel, Pasensya, Eni, John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Hambilina, Among Popong, Dominga, Pedro, Catalina, Milagros, Ernesto, Berta, Marivic, Gregorio, Magdalena, Maylin, Zoilo, Catalina, George, Benedicto, Arsenio, Maria, Abel Sr. and Jr., Rosita, Noel, Filmer, Rita, Edgar, Claire, Frances, Clarita, Ernesto, Alfonso, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana, Roberto, Belen, Cristeta, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Jonathan, Marvin, Jose, Zenaida, Alfredo, Aurora, Carlos, Salome, Gertrudes, Rodrigo, Rogie, Felicitas, Maria, Aurora, Lolita, Maring, Francine, Angelita, Carolina, Maria, Edna, Policarpio, Moises, Maria, Acela, Juan Ferrer, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Alberto, Rosalinda, Orlando, Carlos, Avelina, Catalina, Basilio, Leonito, Marcelo Datu Jr., Alexander, Belen, Silverio, Valentino, Romeo, Ernesto, Edwin, Lodi, Maria, Rodolfo, Gavino, Narciso, Ronnie, Ricardo, Ricky, Dita, Julian, Basilio, Avelina, Felicitas, Eustaquio, Narding, Zenny, Carmelino, Priscila, Inocencio, Milagrosa, Apolonio, Antonio, Dominador Jr., Glenn, Ines, Dominga Manugid, Guillermo, Virginia, Pasita, Quirino Sr., Quirino Jr., Erlinda, Joseco, Guillermo, Natividad, Onofre, Regina, Alejandro, Dino, Angel Sr., Aster, Segunda, Caridad, Agrifina, Lena, Victor, at ding anggang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Potang mikikipun la ring kadua o atlu, karing bung saldat yu pu ngana ning Ginu, mantabe ka sa Ginung Jesucristo, e kami pupuri king banal mung lagyu, potang daralit mi ing kekang lugud, O Ginu, O Dios mi, O Emmanuel. Potang mititipun la ring adua o atlu, karing bung saldat yu pu ngana ning Ginu. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka anti murin. Kaluguran kung kapatad, ganakan la saguli ring dakal tamung kasalanan, pamagkulang king Dios, karing kapara tang tau, anyaduan ing pakalulu ning Ginu, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Ginung Jesus, ikang malam karing kalulu, at alang kupas ing ganaka mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, ikang uliran ning kapagkumbaban at katapatan, Cristo, pakalulu. Cristo, pakalulu. Ginung Jesus, ikang pasikan lub ban atukyan mu la ring kautusan mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, miglalang king sabla, dungawan me ing kekang balayan king oras ning karelang pamangailangan, uling ikang bukud pagmulan na ning kapayapan at kaligtasan. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, tandanan yu iti, ing manasik ditak, mupul yang ditak. Ing manasik naman dakal, mupul yang dakal. Ing balang katau, sukat yang munye agpang king inari na ning lub na. Laus a lub, at e mapipilit. Uling ing Dios, buri na ing kusang pamagkalub. Arapat na ning Dios ing dinan na kong labis-labis, maygit king kekong pamangailangan, ban atin kong agamit para karing sarili yu, at king aliwa pang pamanyapat yung mayap. Antimo ing sasabian ning kasulatan, Maging malam ya karing pakakalulu, ing keyang ganaka manatili kapilan man. Ing Dios a mabie karing bining tinanam ning manasik at king tinape a pangana, ya naman ing munye bini kekayu, at parangalan ne iti ban mamungang dakal ing kekong mayap a pilubluban. Parakalan na kayu pibandian karing sablang bage, ban lalu kong makasaup karing dakal. King anti kaniting kaparalanan, dakal la ring pasalamat king Dios, uli na ning kasaupan a idala yu karela. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pung pakibat tamu, mapalad ya ing taung gagalang king Ginu. Ulitan taya pu. Mapalad ya ing taung gagalang king Ginu. Mapalad ya ing taung gagalang king Ginu, karing kautusan na matulang tutupad, ding anak na maging mayupaya la keti sulip, minuan la kapilan man ding keyang anak. Pakibat pu. Mapalad ya ing taung gagalang king Ginu. Minawa ya ing keyang pamilya at laing mibandian at saganang kabiayan, maging keya kapilan man, uling ing sala saslag para karing taung banal, karing maganaka, mapaglunus, at makatuliran. Pakibat pu. Mapalad ya ing taung gagalang king Ginu. Makabuklat ya gamat at karing pakakalulu, mapanyapat yang mayap, manatili kapilan man, ing mayap nang pilubluban, maging mayupaya ya at miparangalan. Pakibat pu. Mapalad ya ing taung gagalang king Ginu. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, ingatan yung e yu pagparangalan arapan na ning balen ing nanumang dapat yung mayap para mayaus la pansin kekayu ring tau. Uling nung makanyan, ala kayung panenayan pang ablas king Ibpa yung atyu banua. Inya neng maglimus kayu king metung a taung pakakalulu, e yu gagawan maragul a bage. Makanyan ing daraptan da ring hipokrita karing sinagoga at karing dalan. Daraptan da iti balang tanggap kapurian karing tau. Sasabian kung tutu kekayu, tinggap da na keti pa ing karelang ablas. Dapot nung maglimus ko pin, daptan yu ita sa agyang ing matalik yung diling kakaluguran e na balu ban manatiling makalihim. At ing Ibpa yung manakit king kekayung daraptan makalihim, ablasanan na kayu. Nung manalangin na ko man, e yu la apusan ding hipokrita, maburi lang tatalakad at manalangin karing sinagoga at karing suluk dalan, ban kanita akit da la ring sablang tau. Sasabian kung tutu kekayu, tinggap da na keti pa ing ablas da. Dapot ikayu, nung manalangin kayu, munta kayu karing kuartu yu, isara ye ing pasbul, at manalangin kayu king Ibpa yung e mayayakit. Ing kekong Ibpa a manakit king sablang mararapat king makalihim, ya ing balang mablas kekayu. At neng mag-ayunu kayu, e ko masyadung maslam a lupang kawangis ding hipokrita, lakad-lakad lang lupang danupan, ban keta abalu da ring sablang tau king mag-ayunu la pin. Ing katutuan sasabian ku kekayu, tinggap da na keti pa ing karelang ablas. Neng mag-ayunu ko pin, manimu kayu, manyukle kayung miamasamas. Kanita e ra abalu ring aliwa king ikayu mag-ayunu kayu. Bukud mung ing Ibpa yung atyu banua ing makibalu, at ing Ibpang manakit king daraptan mung makalihim, ya ing mablas kekayu. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Ating metung kasabian king Inglis ngana, pwede kang mamie na alang lugud, pero e ka pwedeng lugud na e ka mamie. Pwede ka kanung mamie na alang lugud, pero e ka pwedeng mamie na alang lugud. Ay, e ka pwedeng lugud na e ka babie. Mamie kang alang lugud, ityanan me ing 20 pesos ing pakakalulu, ba kayung agad mikawani, e me manlon, panusignan me ing anak mung dinan meng anyaduana, ba nya mung tahimik. Babie ka kanitang alang lugud. Pero e ka pwedeng lugud na e ka mamie. Anya pu parati dang sasabian deng makatua tamu, nu ko, isubu ku nya mu, bie ke pa keka. Kanan ku nya mu, pakan ke pa keka. Lulugud la pung babie. At king ebanghelyu tamu ngeni, ing sasabian na ning Ginu, ing bie yu naman ali itang akakit da ring tau. Ing bie yu ali itang sikat kayu. Ing bie yu itang ali itang pagparangalan da kayu. Karin ya mu pung politiko ita. Paburen ta ne karing politiko ita. Itamu, babie tamu. Nanung pekamasanting ibie, ita itang e mayayakit. Detang manibatan keng pilubluban tamu. Ing ganaka tamu, kababan lub, masabal king metung at metung, lingap karing kaparatang tau. Deni pu, ilang tune regalu para king metung at metung. At pati na king Dios. E na panayan ning Dios ing maragul ta ibie, ing ibulgar ta pa mu nang babie tamu, pagparangalan ta pa nang babie tamu, e na panayan, e na kailangan ning Dios ita. Lalung-lalu na itamu. Ing pwede tang ibie king metung at metung, itang lingap tamu. Inspirasyun tamu king metung at metung. Itang ganaka tamu karing mangailangan. Itang masabal tamu karing malalakwan. Deni pu ila ring asahan na at panayan ning Dios, ipagkalub tamu king metung at metung. Amen. Manalangin tamu pu ngeni king Ginu, tiyabe tala ring sablang kapatad tamung manyawad karing kekatamung panalangin, ding kapatad tamung mag-wedding anniversary, Michael at Eileen Garcia, king karelang 18th wedding anniversary, i Doktor at Misis June at Mariel Mendoza, Joe and Cecil Nulud, king karelang 25th, Aurelio at Julie David, king karelang 42nd. Na sana bendisyunan nang Ginung Dios ing pamiyabe-yabe da at ding karelang familia. At para pu karing kapatad tamung mag-birthday, Aaron Manyalak, Marisa Robinson, Emmanuel Laven Lumanog, Edcon Layug, Lian Karen David, Edsel David, Teresa Faith Serrano. at para king payapang pamaglakbe da ri Lordina at Irene Cuenco at ding karelang familia. Para king kapatad tamung masakit, i Jesus Tayag, at para king kapayapan ding kaladua ra ri Juan Ferrer ampo i Dino Tayag. Tahimik talang ipanalangin, kayabe da pu ring sarili tamung intensyon king Dios a Ibpa tamu. O Dios a Ibpa mi, pakiramdaman mu ring dakal ming panalangin. E mi man papapansin, e mi man gagawan maragul a bage, deng simpli at mapagkumbaba ming anyaduan keka, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, pakiramdaman mu ing panalangin ning kekang balayan, at tanggapan mu sana reting karelang ain, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu. Isipan ya at luguran ing Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King dalise lugud pagmasusyan mi ing kayang kamatayan, king mabie kasalpantayanan papasyag mi ing kayang pamanyubling mebie, at king ganap a kapanaligan panayan mi ing panyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya, at ngami ngan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit keng kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, datang kekami ing kayarian, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi kekami king aldo ngeni, o ipatawad mu kekami ing sala mi keka, ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. tuksu. Nune ika kabus king marok, kabus mu kami king marok. Ing Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti murin. Malugud tayu pung ibie ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan, peace be with you. Kapayapan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Metung mu pung kapabaluan, anyang milabas a Lunes, atna pu karakal deng memie cake kekatamu, uling birthday tamu. So, ngeni pu babahagi ko kekayu, bayu ko pu muli, manyad kong cake kang Dines, pinitnan na ne pu, pagdala yu pu reng katubale yu, okay? Anggang metung mung pirasu pu, dakal la pu reng cake. Nung ala, i-Dines na ing iuli yu kekayu ne. Okay? Kadua pu, pasaup kung manalangin para kekayu. Anggang mepunu mu pung Bapu Maria ngening bengi, nung kutnan na ko ning Dios, sabian yu ita pung intention nang Apung Rao. Okay? So, anggang metung mu pung Bapu Maria para kanaku. Salamat pu. Talakad ta pu. Para karing personal tang intention, Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu. Mira.